السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ريوسيت فور ايكونومي. مرحبا بكم في موديل جديد، فيديو جديد، سافوار موديل ديال l'échantillonnage et estimation. Concernant le modèle échantillonnage et estimation, on va traiter selon le plan suivant. Premier axe, on va voir la notion population, échantillon et estimateur. Et enfin, on va voir la distribution d'échantillonnage. Deuxième axe, on va l'estimation ponctuelle. Troisième axe, on va l'estimation par intervalle de confiance. Quatrième axe, on va les tests paramétriques de signification ou de conformité. Et le cinquième axe, on va voir les tests paramétriques de comparaison ou d'homogénéité. Et enfin, on va voir les tests non paramétriques. Je m'excuse. Concernant le premier axe ديالنا غادي نشوفوا فيه la population, l'échantillon et estimateur et la distribution. La notion population, la population est l'ensemble d'individus ou l'ensemble de toutes les observations xi qui varient de 1 jusqu'à n d'une variable x. C'est-à-dire la population هي بحال لو كار ديال المغرب البلاد ديال المغرب كامل الناس اللي فيه هما la population. يعني هو لو نومبر، هو لونسومبل ديال لي زوبسيرفاسيون، لو نومبر ديال لونسومبل ديال لي زانديفيدي لي ميناج اللي كاينين او سان ديال البلاد اللي نورمالمون غادي يكونوا يفاريو من 1 جوسكا ان. جو ميكسكوز. à savoir n هو la taille de la population ديال واحد لو variable xi. La population de taille n est caractérisée essentiellement par des paramètres. يعني هاد لا population عندها واحد لي paramètres qui s'appelle la moyenne, la variance et un écart type. La moyenne ترمزوا ليه ب m. Fais attention, ne pas mélanger entre la population et l'échantillonnage et l'estimation. Donc les paramètres de la population هما m, à savoir la moyenne, la variance اللي هي اللي ترمزوا لها بحال 6 ناعسة 6 au carré, et l'écart type c'est le symbole ديال بحال 6. Deuxièmement, on va voir comment calculer les différents paramètres, à savoir la moyenne ou la variance ou l'écart type. Concernant la moyenne, pour calculer la moyenne, c'est l'espérance de xi. Concernant l'espérance, comment on va calculer, on va voir dans les vidéos des exercices. D'accord. Concernant la variance de xi, c'est-à-dire l'individu ou bien le variable x, c'est égal, c'est la variance au carré, parce qu'on a connu que, je m'excuse, on a connu que la variance est égale l'écart type au carré, ou bien l'écart type est égal, c'est le racine de la variance. Et aussi la variance de xi est égale à l'écart type. Maintenant, on va voir l'échantillon. C'est quoi un échantillon? L'échantillon, c'est un sous-ensemble de la population n. Donc, à travers la population, par exemple, d'abord on va faire l'étude là au Maghreb, on va نشوفوا les nombres des personnes qui fument في المغرب كامل. دونك ما يمكنناش نديرو الاحصاء ديال لا بوبولاسيون كامله، دونك تناخذوا واحد ليشونتيون. شنو هو هاد ليشونتيون؟ غنديرو الدراسه باغ اكزومبل على كازابلانكا، باغ اكزومبل لا فيل كازابلانكا هو ليشونتيون ديالنا، هو واحد لو سون اونسومبل ديال لا بوبولاسيون. علاش؟ حيت المغرب تيتكون من عده المدن، كاين كازا، كاين طنجه، كاين فاس اكسيتيرا، العيون، الداخله، يعني بزاف ديال المدن. ما يمكنناش حنا نديرو هاد لا بوبولاسيون كامله، نعرف الاحصاء ونعرفوا شحال ديال لي نومبر دي فيمور اللي كاين عندنا في البلاد. دونك تناخذوا دي زيشونتيون، نقدروا ناخذوا دي زيشونتيون ا ترافير بليزيور ايشونتيون، ولا ناخذوا باغ اكزومبل لا فيل كازابلانكا ونديروا عليها ليتود ديالنا. هاد ليتود اللي تدار هي اللي تتسمى ليستيماسيون. ا ترافير ديال ليشونتيون تنيستيميو شحال لو نومبر ديال لي فيمور اللي يقدر يكون عندي في لا بوبولاسيون ديالي. Donc, un échantillon, l'échantillon de taille n, donc la distinction entre les tailles, n كبيرة, donc c'est-à-dire la taille de la population, n صغيرة, c'est-à-dire la taille de l'échantillon, pas de la population. Et caractérisé essentiellement par des statistiques, pas des paramètres. La différence اللي كاين ما بين la population et l'échantillon. Donc à travers une population تناخذوا واحد l'échantillon، هذاك l'échantillon تنديروا ليه l'étude، donc تنستيميو à travers ديال l'échantillon شحال يقدر يكون عندي في la population. هذا هو l'objectif ديال l'échantillonnage et l'estimation. الفرق اللي كاين دوزيام
هو بان في لا بوبولاسيون كاين عندها دي بارامتر اسافوار لا موين لا فاريونس لي كارتيب. بار كونتر ليشونتيون عندها دي ستاتيستيك. علاش سميوهم دي ستاتيستيك؟ حيت اباز ديالهم تنيستيميو من هذاك ليشونتيون، تنيستيميو شنو يقدر يكون عندي لا بوبولاسيون، حيت تكون عندي لا بوبولاسيون انكوني اللي هما لا موين اكس بار اللي شفتوه في موديل ديال ستاتيستيك. لا فاريونس سي اس او كاري ديال ان، et l'écart type c'est Sn ou bien la racine de la variance, et aussi un autre statistique qui s'appelle les fréquences. اللي غادي نشوفوهم à base ديال l'échantillon اللي غاديروا l'estimation اللي ترمزوا ليه ب يعني les fréquences نسميهم la proportion. Donc les fréquences اللي ترمزوا لهم ب Fn. Maintenant on va voir les caractéristiques d'un échantillon aléatoire. حيت كاين عندنا aléatoire ولا غادي يكون عندنا non aléatoire. Mais tout le cas généralement يعني ديما تنخدموا به aléatoire. Donc اللي تيتسموا les estimateurs. Concernant les caractéristiques d'un échantillon aléatoire, les estimateurs, la moyenne اللي ترمزوا لها x bar qui est égale يعني كيفاش نحسبوها c'est 1 sur n racine plutôt la somme de 1 jusqu'à n ديال xi يعني la somme ديال xi مقسوم على n على la taille de l'échantillon pas de la population. Concernant la variance s carré est égale c'est racine ديال xi moins x bar le tout au carré divisé على n moins n. هنا في لا فاريونس غنمشيو ومن بعد غندير لكم ان بتي رابيل. كاين عندنا هنا دو كا باش نكالكوليو لا فاريونس. في لو كا ديال ليستيماسيون كاينه وحده اللي تيكون فيها تيراج اكزوستيف وكاين التيراج نون اكزوستيف. اللي تيكون عندنا لو تيراج اكزوستيف تيكون افيك رومي سون ريميز، نون اكزوستيف افيك ريميز. داكور اون فا فوار لي ديفيرونس اللي بيناتهم هو انه تيتزاد واحد لو كويفيسيون ديغور. هذا هو الفرق ما بين لا فاريونس في لو كا ديال ليكزوستيف اي نون اكزوستيف. ملي تيقولها ليا في لي نونسي ديال لي زيكزيرسيس ديالنا. كونسيرنون ليكار تيب سي اس ان سي لو راسين ديال لا فاريونس لي بلو سامبل. دونك ملي نكالكولي لا فاريونس نقدر نخرج منها ليكار تيب. دونك تنديرها الراسين ديال لا فاريونس. كونسيرنون لي فريكونس اف ان سي اكس اي موان ان. دونك هذاك لو فاريابل تنقسمو على ان. غنشوفو لي ديفيرون كا كيفاش نخدمو كل حاجه. نوتي بيان les paramètres d'une population اللي عرفناهم بان هي la proportion, la moyenne, la variance, l'écart type, la taille sont généralement inconnus. يعني في l'échantillonnage ديالنا او l'estimation يعني لو بي ديال لو كور ديما تتكون لي بارامتر ديال لا بوبولاسيون ديما تيكونوا عندي inconnus. On peut les estimer en utilisant les variables d'échantillonnage comme estimateur de ces paramètres. Donc à base ديال هذاك l'échantillon يعني اللي تتسمى l'opération ديال l'échantillonnage نديرو des estimations à travers les estimateurs de ce paramètre. Leurs estimateurs seront notés يعني هاد les estimateurs تنوطيهم بهاد الاخر P chapeau يعني la proportion estimée, la moyenne estimée, l'écart type estimé et aussi la variance estimée. Maintenant on va voir la boucle يعني كيفاش تكون عندي à base ديال la population. من تندوز من لا بوبولاسيون ليشونتيون، من ليشونتيون تندوز ليستيماسيون باش نمشي لا بوبولاسيون. هاد ليطاب لي بلوز امبورطون. دونك عندي لا بوبولاسيون اللي عندها لي بارامتر ديالها في اتونسيون يعني ان هو لا طاي، ام سي لا موين، لا فاريونس اللي ترمزوا لي بحال 6 او كاري، ليكار تيب سي هو اللي بحال 6 ولا بروبورسيون اللي ترمزوا ليها بي. دونك لا بوبولاسيون تيكونوا عندها هادو لي بارامتر. دونك من لا بوبولاسيون ليشونتيون اللي تناخذوه ديال لا بوبولاسيون بار ليكزومبل اللي عطيت ديال لا فيل ديال كازابلانكا ديال لي نومبر دي فيمور اللي كاين عندي في لا فيل كازابلانكا. دونك تيكون عندها دي ستاتيستيك à savoir تي ان سي لا تاي ديشونتيون شحال داك لا فيل شحال فيها ديال لي بيرسوناج اللي كاينين عندنا، اكس بار سي لا موين، اس او كاري سي لا فاريونس، اس سي l'écart type, Fn c'est les fréquences et P les proportions de l'échantillon. Cette l'opération de la population l'échantillon تتسمى l'échantillonnage. D'accord؟ يعني من la population
نمشي ليشونتيون، يعني من هذيك البوبولاسيون تناخذ منها ان ايشونتيون واحد العينه. هاد لوبيراسيون تتسمى ليشونتيوناج. من ليشونتيون باش نمشي لا بوبولاسيون تندوز بواحد ليتاب كي سابيل ليستيماسيون. دونك اترافير دي بارامتر بلوتو دي statistiques، يعني لي statistiques ديال ليشونتيون on va estimer les paramètres de la population. Il a لاحظتوا باننا راه زدنا لهم غير لي شابو، لا بروبورسيون زدنا لها شابو، ام كونسيرنون لا موين زدنا لها شابو. دونك استيمي فيما تبان لك شابو، دونك راه داك لو بارامتر اللي استيمي. هاد لوبيراسيون من ليشونتيوناج لا بوبولاسيون، من ليشونتيون بليتو لا بوبولاسيون تتسمى ليستيماسيون. دونك تنحاولوا نستيمي اباز ديال هذاك ليشونتيون، يعني لي بارامتر ديال لا population. Maintenant, on va voir la distribution d'échantillonnage. Concernant la distribution d'échantillonnage, on a trois types de distribution. On a la distribution d'échantillonnage des moyens et aussi de la distribution d'échantillonnage de la variance et enfin la distribution d'échantillonnage des fréquences. Concernant la distribution d'échantillonnage des moyens, donc l'espérance de x bar est égale m. Donc l'échantillonnage, donc le but ديالها هو ناخذ واحد العينه من لا بوبولاسيون سيتادير ليشونتيون ونحاول نستيمي. دونك في الاخير ديال يعني باش نستيمي لا بوبولاسيون خص يكون عندي ليسبيرونس ديال اكس بار، يعني ديال ليشونتيون، يعني لا موين ديال ليشونتيون، ليسبيرونس ديال لا موين ليشونتيون خصو يساوي ليا لا موين de la population qui est égale l'espérance de xi. Deuxièmement, la variance de x bar, donc la variance de x bar. Donc هنايا راه تنديرو في attention، راه تندير la distribution selon les moyennes pas les variances et les fréquences. Donc راه غادي ندير l'espérance ديال la moyenne et aussi la variance ديال les moyennes et enfin on va voir l'écart type des moyennes. Concernant la variance de moyenne de l'échantillon, qui est égale, c'est 1 sur n fois la variance au carré de la population. D'accord. هنا ملي تيكون عندي لو تيراج نون اكزوستيف، يعني غير شامل افيك ريميز، يعني تيكون عندي واحد السحب. يعني راه في لينونسي ديال ليكزيرسيس تيقول لك سوا يقول لك افيك ريميز، الا قال لك افيك ريميز عرف راه نون اكزوستيف، حيت ما يمكنش يكون اكزوستيف و افيك ريميز. يعني ملي تيكون نون اكزوستيف تيكون عنده افيك ريميز، تيكون اكزوستيف دونك سون ريميز. سوا لقيتي نون اكزوستيف ولا اكزوستيف، دونك من تما تقدر تاخذ ان وحده اللي تخدم فيها. لا سول ديفيرونس اونتر لي دو فورميل هو بان هنايا مزيود عندنا واحد الكويفيسيون ديغور. هاد الكويفيسيون ديغور كي تيغال سي ان كبيره هو لا تاي دو لا بوبولاسيون موان لا تاي دو ليشونتيون تو ديفيزي على لا تاي دو لا بوبولاسيون موان 1. هذا هو لا سول différence. Concernant l'écart type de la moyenne de l'échantillon, qui est égal, c'est l'écart type de la population divisé la racine de la taille de l'échantillon, racine d'l petit n. Concernant maintenant, on va voir la distribution d'échantillonnage de la variance. Dans le cas où tu connais la variance, donc on dit l'espérance de la variance ديال l'échantillon et aussi نحسبوا la variance ديال l'échantillon et l'écart type ديال la variance ديال l'échantillon. ديما تنخدموا على base ديال l'échantillon pas l'estimation. D'accord. Concernant l'espérance de la variance qui est égale, c'est n-1 sur n fois la variance de la population au carré. Concernant la variance de l'échantillon, يعني باش نكالكولي la variance de l'échantillon qui est égale, c'est 2 fois n-1 la n au carré fois la variance os 4 ديال la population. L'écart type de la variance de l'échantillon qui est égal, c'est racine de ديال جوج fois n-1 fois la variance, soit on dire l'écart type de la population ou l'écart type au carré, ou bien la variance de la population os 4 tout divisé la n au carré. Maintenant, on va voir dans le cas où on a les distributions selon les fréquences. Donc, l'espérance de les fréquences est égale à la proportion de la population. D'accord. Concernant la variance des fréquences, qui est égale, c'est la proportion fois 1 moins la proportion de la population tout divisé à la taille de l'échantillon.
l'écart type de fréquence qui est égal c'est racine يعني كيف ما تنعرفوا بان لا فاريونس ملي تنبغي نحسب لي كارتيب تنديروا الراسين دونك هو لو راسين ديال بي على 1 موان بي ديال لا بوبولاسيون تو ديفيزي على ان يعني لا طاي دو لي شانتيون. بهذا غنكونوا وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. لا سيونس بروشين ان شاء الله on va voir l'estimation ponctuelle. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالنا ريوسيت فور ايكونومي، تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده، واللي عنده اي تساؤل خلي لنا دي كومونتير سوا سير نوتر شين يوتيوب او بيان سير نوتر باج فيسبوك ريوسيت فور ايكونومي او بيان كونتاكتي سير نوتر نيميرو واتساب 06 76 55 07 14. وبهذا استودعكم الله والى اللقاء في الفيديو المقبل ان شاء الله.